الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر لي ما لا يعلمون ولا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда гьавураб, жаниб гьавураб моцӀ тӀаде щолеб бугелъул, гьев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀодо гьарун гьарулел мавлидал, садакъаби захурхун цо дагьаб хабар бицин. Аллагьас Къуръаналда аварагасде хитӀаб гьабун абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Дицайила, МухӀаммад, мун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинабниги гӀаламалъе рахӀматлъун гурони витӀичӀил. Кинабго гӀаламалъе рахӀматлъун витӀарав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ва аварагас жинцагоги абулеб буго: «إنما بعثت رحمة ولم أبعث لعانا». Дун Аллагьас рахӀматлъун витӀун вугила, гӀадамазе нагӀана кьолев гьединавлъун витӀун гьечӀил. «وإنما أنا رحمة مهداة», дун вугила сайгъат гьабун кьурав рахӀматни абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, жинцаго. Гьединанги абун, живго гьединан рахӀматлъун гӀаламалъе кьун вукӀиналъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасе шукру гьабун гӀакъикъи хъунил. ГӀабдул-МутӀалибица гьев гьавураб мехалалъ эб хъун букӀун батаниги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, жинцаго хъунил. Гьединанги абун, кинабниги гӀаламалъе рахӀматлъун жив витӀарав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее кьун вугеб мехалъ, гьесдалъун рохелги даимлъи нилъее кидаго щвезе букӀине мавлидалги гьев рехсейги гьабизе нилъее рекъараб букӀинарищ? Аллагьас Къуръаналда абулеб буго гӀадин: «بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا». Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, гьелъул тафсир гьабулеб бакӀ СуютӀиясги абулеб буго, Ибну ГӀаббасидаса накълу гьабун, гьеб Аллагьасул фадлуйна абураб жо гӀилму бугила, ай Аллагьасул гӀилмуялдалъун. Гьеб Аллагьасул рахӀматина абун аяталда жаниб бицунеб жоги МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, вугил. Ай Аллагьасул гӀилму лъаялдалъун, гьединго Аллагьас рахӀматлъун кьурав МухӀаммад аварагасдалъун, «فبذلك فليفرحوا», гьелдалъун нуж рохайил. Ибн ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьу, илъи тафсир гьедин гьабулев, гьев аварагасдалъун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьесдалъун нуж рохайил. Аллагьас аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдехун хитӀаб гьабун, цоги аяталда абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين». Кида хӀажалъанщинахъе жинца дуе бицинил абулев Аллагьас аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, церехун арал аварагзабазул хабал, гьезул лъугьарал жал, гьез гьабураб сабруги, гьез гӀадамал халкъалде ахӀулеб букӀараб куцги, гьезул хабал дица дуе рицинил. Дица дуе бицинила, «ما نثبت به فؤادك», дур ракӀ гӀодобе биччазабулеб, дур ракӀ хӀалхьинабулеб, гӀодобцинабулеб жо бицинил. Гьадубги абулев Аллагьас, гьеб аяталда жаниб, гьеб сураталда жаниб духъе бачӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьел харбазулъ, аварагзабазул къисаби рициналда жаниб духъе бачӀанила хӀакъаб жоги, вагӀзаги, муъминзабазде ракӀалда щвезабиги бачӀанил. Ай муъминзаби рехсана, бицараб вагӀзаялдаги гӀамал гьабулел, бицаралъухъги гӀенеккулел чагӀи муъминзаби рукӀиналъ Аллагьас муъминзабиги рехсон, абулеб буго, жинца дуе церехун рукӀарал аварагзабазул къисаби рицинила, гьелдалъун дур ракӀ гӀодобе биччазабиз. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, церехун рукӀарал аварагзабазул, гьенир заманалъ лъугьа-бахъарал жалазулги бицун, аварагасул ракӀ гӀодобе биччазабизе, гъосул ракӀ цо бакӀалда хӀалхьиялда чӀезабизе кколеб Аллагьас гъодин гьабураб мехалалъ, нилъ кигӀанха хӀажатал рукӀинарел, гьев аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьесда церехун рукӀарал аварагзабазулги къисабиги цӀалун, гьелъухъги гӀенеккун, нилъер ракӀал гӀодор ццинаризе, тӀаде бачӀараб балагьалде гьез сабру гьабун букӀараб куцалъул балагьун гьедин сабру гьабизе, гьез диналъе квер кинан бакъун батаниги гьединаб куцалъ диналъе квер бакъизе, гьединанги абун вагӀзалъун букӀине, гьединанги абун дица дуе гьел цересел аварагзабазул харбал рицин абулев Аллагьас аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединго Аллагьас Къуръаналда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, салат битӀиялъул хӀакъалъ Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ТӀоцебе Аллагьас жинцаго, хадур малаикзабаз аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, салат битӀулел. Ле, иман лъурал гӀадамал, нужецаги аварагасе салат битӀейил. Гьеле гьеб салат битӀизе, аварагасул манакъибал рицине, гьесул фадаилал рагӀизе, гьелъие данделъула нилъ мавлидазда. Дов кӀудияв хӀафиз Шамсуддин бин Жазурияс жиндирго тӀехьалда жаниб бицунеб буго, гьединго цоги-цоги Бухари, Муслимицаги бицараб къиса буго, дов Абу Лагьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, имгӀал «Таббат ядаги» рещтӀун, жужахӀалъул жанив жив кидаго даимго вукӀин вугин абун жиндир хӀакъалъулъ сурат рещтӀарав Абу Лагьаб вихьун вугила, дов ГӀаббасида вихьун вугила макьилъ. Щибила дур ккарабин абураб мехалъ, нужедаса ватӀалъун хун араб къоялдаса нахъе жинда киданиги лъикӀаб жо дандчӀвачӀила, кинигин итни къоялъ дой авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьавунин абун рохел бицарав Сувайбат лагъ гьей тархъиялдалъун, гьелъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хахиялдалъун, гьеб жо сабаблъун жинде щибаб къо итни къоялъ жинде бигьалъи гьабулел. ЖужахӀалда жанив вугила жив, жинде бигьалъи гьабулела гӀазабалъул гьеб итни къоялъ. Валагьила, кафурчи жив жужахӀалъул жанив даимго вукӀин вугина Къуръаналъул аят рещтӀарав чиясецин, дов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавиялдалъун жинца дагьабгӀаги рохел гьабун лагъ тархъунина абун, гьав чиясе бигьалъи кколеб буго жужахӀалда жанибгицин. Гьелъул хӀакъалъулъ гьел Шамсуддини Димашкъ абурав гӀалимчияс гьадинал байтал абулеб буго: «إذا كان هذا كافرا جاء ذمه بتبت يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمدا. فما الظن بالعبد الذي كان عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا». Жив кафурав вугин абун, Къуръаналда жиндир «Таббат ядаги» рещтӀун, жужахӀалъув даимго жив вукӀин вугина абун какун вачӀарав чи, жиндир бицен рехсон вачӀарав чи, гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавиялдалъун, жинца итни къоялъ дой тархъиялдалъун жинде, гьадаб рохел гьабиялдалъун жинде дагьабгӀаги бигьалъи лъугьунев чи, кинила дуда ракӀалде кколев, жиндир гӀумруго, тӀубараб гӀумруго аварагасдалъун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, рохун, гьесдалъун вохунги арав, гьединанги абун Аллагьги цо гьабун хварав чи кинан вукӀинарин абунила дуда, кинан вукӀинила дуда кколеб? Кафурасецин Аллагьас дудина бигьалъи гьабулеб мехалъ, аварагасдалъун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, вохунин абун, жив Аллагьги цо гьавун, гӀумруялъго аварагасдалъунги жив вохун хварав чиясул хӀакъалъулъ дуда щиб жойила ракӀалде кколеб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, аварагас жинцаго кидаго итни къоялъ кӀал кколаанил. Итни къоялъ щай дуца кӀал кколебин аварагасда гьикъараб мехалъ, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама: «فيه ولدت وفيه أنزل علي». Гьеб итни къоялда жанив дун гьавунила, гьеб итни къоялда жаниб жинде вахӀюги рещтӀанил. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, кӀал ккун, гьединанги абун, Аллагьасе шукру гьабун, жив гьавураб къо кӀодо гьабулев вуана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Авараг Мадинаялде гьижра гьабун щвараб мехалъ, Мадинаялда ругел ягьудаца батула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, ГӀашура къоялъ кӀал кколеб. Щай кӀал кколин гьикъараб мехалъ, гъоз абула, гьеб къоялъ жодор Мусаги хвасарлъанила, ФиргӀавнги гъанкъанила жодор тушман, гьелъ Аллагьасе шукру гьабун жодоца кӀал кколел. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, абунила: «نحن أولى بموسى منكم». Ниж нужедасанги Мусада рекъарал ругил, жиндирго умматалъул гӀадамазда аскӀор рукӀаразда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб къоялъ кӀал кквейин амруги гьабунила, жинцаго кӀал ккунил. Доле цо къо жоялъухъ шукру гьабун, дов Муса хвасар гьавиялъухъ шукру гьабун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, кӀал ккуна. Живго гӀаламалъе рахӀматлъун витӀиялъухъ шукру гьабун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, хӀайван хъуна. Гьединанги абун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, живго нилъее рахӀматлъун кьеялъухъ, гьев нилъее сайгъатлъун Аллагьас гьавиялъухъ, нилъецаги кӀвараб садакъа гьабун, гьелда релълъараб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, манакъибал рицун, гьединанги абун авараг гьави кӀодо нилъецаги гьавула. Гьев кӀодоги гьавизе бегьуларин, мавлидалги гьаризе бегьуларин абулел чагӀи бищунго жив нахъвилълъунев, гьез далилалъе вачунев чи вуго Ибну Таймия. Гьев Ибну Таймиятицацин абулев мавлидалъул хӀакъалъулъ гьадинан: «فتعظيم المولد واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس». Гьеб мавлид кӀодо гьаби, гьеб цо кӀудияб праздниклъун гӀадамаз кквей, гьел цо-цо гӀадамаца гьеб гьабулеб, гьеб бугила жинда жаниб кӀудияб ажруги бугеб, щайгурелъунила гьеб гьабулев чиясул къасд, гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀодо гьави, тӀадегӀан гьави букӀиналъе гӀоло, гьев чиясе кӀудияб ажру букӀине бугин абулев Ибну Таймиятицацин жинцаго. Ибну ХӀажар Гьайтамияс абулеб буго, доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб нилъеца хасго гьабулеб формаялда, куцалда, доб мавлид асхӀабзабаз, салафус-салихӀуназул заманаялъ букӀинчӀин. Гьаб формаялда букӀинчӀоха, кинигин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, салат битӀулел мажлисал гьарулел рукӀана, авараг веццулев, аварагасул манакъибал рицунел мажлисал рукӀана. Гьединго садакъаби кьолел рукӀана, гьеб кинабго жо садакъа кьейги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, салат битӀиги, гьеб кинабго цо мажлисалда гьабулеб форма бу нилъер заманалъ бугеб жо. Гьеб жо авараг заманалдаги букӀинчӀеб тӀаде бачӀараб бидгӀа бугинан абулел чагӀазул хӀакъалъулъ гъос абулев гьадинах. Гьадаб бидгӀа тӀаде бачӀараб, нилъер диналда тӀаде бачӀараб жо, гьелъул хӀакъалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рачӀарал хӀадисал гьадинах: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Гьаб нилъер диналде жанибе, диналдасан гуреб жо тӀаде бачӀинабураб жо, гьеб жо нахъе чӀвараб бугил. Ай диналдасан кколареб, жинде диналда жаниб аслу гьечӀеб. Кинигин доб тӀаде бачӀинабураб жо имамзабаз, гӀалимзабаз, асхӀабзабаз бахъараб бикьун бачӀана доб щуйиде. ТӀаде бачӀинабизе тӀадабги, суннатабги, лъикӀабги, хӀарамабги, карагьатабги. Гьанже гьав Ибну ХӀажарас абулеб буго, гьеб нилъеца гьабулеблъун бугеб мавлид, гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀодо гьавун гьабулеб мавлид, гьеб бугила киналниги тӀад рекъон лъикӀаб бидгӀа. Жиб тӀаде бачӀинабураб бищун лъикӀаб жо гьеб бугил. Дов аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цоги хӀадис буго, бусурбабаз киналго тӀад рекъон лъикӀаблъун бихьараб жо, гьеб жо лъикӀаб букӀунил. Гьалаб цохӀо тӀаде бачӀараб жо ккола нилъеца гьабулеб формаялда гьадинаб куцалъ гьаби. Кинигин дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, веццун шигӀру гьаби, гьеб ахӀи, гьеб рикӀкӀин, гьединго гьев рехсон мажлисал гьари, гьеб кидаго букӀараб буго. Абу Шамат абурав имамас, имам Нававиясул мугӀалимас абулеб буго, нилъер заманалда жаниб бищунго тӀаде бачӀинабураб жоялъул бищун берцинаб, гьеб бугила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавураб къоялда данде ккун гӀадамаз гьабрулел садакъаби, мавлидал, гьединго рохел загьир гьаби, гьеб кинабго жо бугила бищунго тӀаде бачӀараб жоялъул лъикӀаб. Мискинзабазе гӀатӀилъи гьаби, гьезие лъикӀлъи гьаби. Гьеб кинабго жо бугила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀодо гьавун, гьелъухъ Аллагьасе шукру гьабун, гьедин гьабулеб жо. Дов 771-абилеб соналъ хварав чи ккола Тукъаюддин Субки. Асул бицунеб буго, гьав вугеб мажлисалда цо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, веццулев, рахун чӀунги жодоца авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, веццулевин абурав Бусириясул аминтазаялдасан рагӀаби абураб мехалъ, Тукъаюддин Субки тӀаде вахъанила, гьелса цадахъ рукӀанщинаб жамагӀатги гӀалимзаби гъудубалда рукӀанщинал тӀаде рахъанила гьелдаса нахъе, гьеб бакӀалда кутакаб асарги лъугьанила мажлисалъул хадулъул. Дудинан тӀадеги рахъун авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀодо гьавун, досде шигӀру цӀалулел рагӀараб мехалъ, дудин кӀодо гьавураб мехалъ, долдаса бахъараб бачӀанила доб мавлид гьабулеб мехалалъ гьоркьоб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀодо гьавун, тӀад рахун чӀеялъул бицен бачӀараб бакӀалда рахун чӀех. Гьединан тӀоцебе гьаб нилъеца гьабулеб куцалъ мавлидалъе кьучӀ лъурав чи кколев вуго 500-абилеб соналъ вукӀарав Музаффар абурав хан. Гьев чиясул хӀакъалъулъги Ибну Касирица тарихалда бицунев вуго гьев чи кутакалда бегӀерав, бахӀарчияв, ритӀухъав хан вукӀанил. Досда дол жугьутӀаца, дол христианаца, дол жодор-жодор авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀодо гьарун гьарулел мажлисал рихьараб мехалалъ, дос гьабунила именно гьала гьаб куцалъ хас гьабун гьадинаб куцалъ мажлис. Гьелдаса бахъараб нилъеда къоялда щвезегӀанги гьеб бачӀун буго, гьеб кинабниги умматалъул гӀалимзабаз, гӀадамаз тӀад рекъон дуниялалдаго эбги гьабула. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинцаго дов Макка бахъун хадусалалъ, КагӀб ибну Зугьайр абурав чи ислам босилалде цеве аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Масала, цевеги чӀун, гъос рикӀкӀуна, бана цо гӀадина абураб жиндирго гьабураб назму, халатаб назму, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинд авараг веццун гьабураб назму, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндаса тӀасаги бахъун халгӀат ретӀанила гъосда. Гьединго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаялдаса Мадинаялде гьижра гьабун вачӀунеб мехалъ, кинабниги Маккаялъул Мадина авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас дандчӀвана, жодоца машгьураб назму нилъер «ТӀалагӀал бадру гӀалайна мин саниятил вадагӀ» абураб шигӀруги ахӀулаго. Гьединаги абун авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас жинцаго цоги доб машгид балеб мехалъ абурал руго, гьединал цоги буго ГӀамру бну Шурайд абурав асхӀабияс, аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, цо цевехун вукӀарав Умайят ибну Абиссалт абурав чиясул 100 байт рикӀкӀанила жинца аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, щибаб байт лъугӀараб мехалъ, гъолдаса гӀажаиблъун гьигь-гьина абулаанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахиралдаги абунила, дов жагьилияталъул заманалда вукӀарав чи гъов вукӀун, гьев чи жиндир шигӀруялда жаниб бусурманлъизе дагьаб жо хутӀани. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накълулъараб мехалъ, ГӀумар асхӀабас гьарурал назмуги гьеб мехалъ лъугьа-бахъараб жоги бицина къокъго. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накълулъараб мехалъ, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жиндир хвалченги къватӀиб бахъун, ГӀумар асхӀабас абулев вукӀуна, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хвечӀила гьев хвалина абурав чиясул габур жинца къотӀулел. Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вачӀараб мехалъ, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьурмада букӀараб жоги нахъе босун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиябго бералда гьоркьоб убачги гьабун, аварагас, Абу Бакр асхӀабас абунила, радияллагьу гӀангьу: «Анта акраму гӀалаллагьи мин ан юмитака марратайни». Мун Аллагьасе цӀакъ хирияв вугин кӀиго нухалъ мун хвезавиялдасан. Ай, Абу Бакр асхӀабас абунила, радияллагьу гӀангьу, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хванин. Хадув Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, минбаралдеги вахун, Абу Бакр асхӀабас абунила гьадин: «Ман кана ягӀбудуллагьа, фа инналлагьа хӀайюн ла ямут, ва ман кана ягӀбуду МухӀаммадан, фа инна МухӀаммадан къад мат». Аллагьасе лагълъи гьабулев чи щив нужер вукӀун ватаниги, Аллагь чӀаго вугила, жеги хунги гьечӀила, хвезеги холарил. МухӀаммадие лагълъи гьабулев чи щив вукӀун ватаниги, МухӀаммад хванил. Хадув гъос цӀалулеб буго гьадинаб аят: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва ма МухӀаммадун илла расулун къад халат мин къаблигьир русул, афа ин мата ав къутила инкъалабтум гӀала агӀкъабикум, ва ман янкъалиб гӀала гӀакъибайгьи фалан ядурраллагьа шайъан ва саяжзиллагьу шшакирин». УхӀудалъул гъазаваталда доб гӀадамал авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хванилан абун ахӀдараб мехалъ, цо-цо мунафикъзаби жодорго тӀабуссун диналде руссиналде, тӀубан ислам теялде руссун, гьеб мехалъ асхӀабзаби гьадинаб щиб гьабила лъалареб хӀалалде ккараб мехалъ, доб мехалъ рещтӀараб аят буго гьаб. Аллагьас абулеб буго: «Ва ма МухӀаммадун илла расулун къад халат мин къаблигьир русул». Гьев МухӀаммад гьечӀила жинда церехун ругел аварагзабиги хварал, гьелги хун арав расул гурони гьев МухӀаммад гьечӀил. Гьев живго МухӀаммад хвананиги, гьев чӀвананиги, нуж нужер цебехун букӀараб куфруялде руссинейищила вугев? Щив вугонаниги жив исламги тун доб куфруялде вуссарав чи, «фалан ядурраллагьа шайъа», гьев чияс Аллагьасе щибниги зарал гьабурав чи вукӀунарил. Ай жиндего зарал гьабурав чи вукӀунила, «ва саяжзиллагьу шшакирин», Аллагьасе шукру гьабулел чагӀазе Аллагьас жазаги гьабулел. Гьаб аят цӀалараб мехалъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, накабазда кканил. ГӀумар асхӀабас абунила, радияллагьу гӀангьу, гьал гьабсагӀатлъагӀан жив жеги киданиги гьеб аят цӀаличӀев гӀадин вугил. Ай авараг дос гъоб цӀаларабги букӀана, гъосда рагӀарабги букӀана, кинигин долъул магӀна гьадаб кӀудияб лъугьа-бахъиналда аскӀоб ГӀумар асхӀабасда ракӀалде бачӀинчӀо. ГӀумар асхӀабас абулеб букӀуна, гьев аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вахӀю бачӀунеб бугила, гьелъ гьедин кьижун вугев чи вугила, аварагзабазул макьуги вахӀю букӀунелъул, бачӀунелъул макьилъги, гъолъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хванина абураб жо абурав чиясул габур къотӀилан чӀана ГӀумар асхӀаб, дол мунафикъзабаз гьебмехалалъ фитна гьабичӀого букӀине, гьебмехалалъ, гъулъи гӀоло хвалчинги бахъун чӀун вуана ГӀумар асхӀаб авараг хвечӀин. Хадув ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, аварагасул хӀужраялде жанивги лъугьун гьадинал рагӀаби абуна ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу: «Лайсал букау ва ин утӀила бимукънигӀи, алхатӀбу агӀзаму къиматан мин адмугӀи. Таллагьи ма жара заману ва ла гӀтада биажалла мин закал мусаби ва авжагӀи». Лайсал букау, гьаб гӀоди гьечӀила, ва ин утӀила бимукънигӀи, кигӀан халат жинца эб гьабунаниги, гьеб гӀоди халат гьабунаниги, дун рази гьавулев мехалалъ гьединаб жолъун гӀоди гьечӀил. АлхатӀбу агӀзаму къиматан мин адмугӀи, гьаб лъугьараб иш дир магӀуялдасанги кӀудияб бугил. Ай, гьединаб къиматаб бугила гьеб къадру-къиматалъул рахъалъ жиндир магӀу щиб жуйилаха ккараб жоялда данде. تالله ما جار الزمان ولا اعتدى. Аллагьас хӀаги, цониги заман тӀаде кӀанцӀичӀила, гьеб заманалъ зулму гьабичӀила, بأجل من ذاك المصاب وأوجع, гьаб лъугьараб жоялдаса кӀудияб, гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хвеялдаса кӀудияб унтизабулеб жо заманалъ киданиги бачӀинабичӀил. فقد النبي فأظلمت كل الدنا والحزن حن بكل قلب موجع. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хванила, тӀагӀанила, فأظلمت كل الدنا, кинабниги дуниялги бецӀлъанила, кинабниги пашманабщинаб ракӀалдаги гьеб пашманлъи хъатӀанила, ай зигарданила, ما زال بالقرآن فينا هاديا يهدي الأنام بنوره المتشعشع. Гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Къуръаналдалъун нилъ тӀоритӀулев нилъеда гьоркьоса тӀаса инчӀила, يهدي الأنام بنوره المتشعشع, жиндир гвангъараб нуралдалъун халкъ тӀобитӀулев, ай Къуръаналдалъун тӀовитӀулев авараг нилъеда гьоркьоса тӀаса инчӀил. Ай гьединавлъун авараг вугил. Цинги ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, аварагасдеги балагьун, ГӀумар асхӀабас абунила, радияллагьу гӀангьу, гьадинан: بأبي وأمي أنت يا رسول الله, дир эбел-эменги хун, мун чӀаго хутӀаяв авараг. Мун вукӀанила, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамазе хутӀба гьабулев масжидалда жаниб, чамасдакалъул хӀехьалда тӀад. ГӀадамалги гӀемерлъидал дуе босун бачӀанила минбар. Гьеб мехалъ доб чамасдакалъул доб хӀехь дуде зигарданил киназдаго рагӀулеб куцалъ, дуца элда тӀад кверги лъун эбги буцӀцӀинабунин. Дур уммат, абулев авараг ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, духъ зигардизе доб чамасдакалъул хӀехьалдасаги рекъараб бугил. بأبي وأمي أنت يا رسول الله, дир эбел-эмен хун, мун чӀаго хутӀаяв авараг. Аллагьас мун гӀафуялдалъун, тӀаса лъугьиналдалъун рехсанила, дур мунагь рехселелде цебе. Аллагьас Къуръаналда абунила: بسم الله الرحمن الرحيم. عفا الله عنك لم أذنت لهم. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вахӀюги бачӀинчӀого жиндирго рахъалъан, жигьадалдасан, гъазаваталдасан, гъазаваталде рачӀинчӀого нахъа чӀезе цо гӀадамазе изну кьураб мехалалъ, аварагасда гӀайиб чӀвалелде цебе Аллагьас жинцаго гьесул мунагь рехселелде цебе Аллагьас абулеб буго: عفا الله عنك, Аллагьас мун тӀаса лъугьун танила, لم أذنت لهم, дуца эзие изну кьураб жоялъ. Ай, гъазаваталде рачӀинчӀогоги рукӀине изну кьун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул гӀайиб рехселелде цебе дур мунагьал чуранина абун абунила дудах. بأبي وأمي أنت يا رسول الله, дир эбел-эмен хун, мун чӀаго хутӀаяв авараг, ТӀадегӀанав Аллагьас дуе мутӀигӀлъи жиндего мутӀигӀлъилъун гьабунин. Аллагьасги абунила: بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله. Аллагь, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, мутӀигӀлъарав чи, гьев чи Аллагьасе мутӀигӀлъарав чи вугин абунила Аллагьас. Гьадуги абулев ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу: بأبي وأمي أنت يا رسول الله. Дир эбел-эмен хун, мун чӀаго хутӀаяв авараг, إن الله أرسلك آخر الأنبياء وذكرك أولهم. Аллагьас мун ахирисев авараглъун витӀанила, гьезул байбихьуда рехсезеги рехсанил. ЦӀалулев гьадинаб аят: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Дол аварагзаби рехсолеб мехалалъ, дица гьездасан, аварагзабаздасан босанила къотӀи, дудасанги босанила, цин мунги рехсон хадув абунила НухӀ, Ибрагьим, Муса, ГӀиса бну Марьям абун дуда хадур рехсанила, мун ахиралда авараглъун витӀаниги тӀоцеве рехсанила Аллагьас. بأبي وأمي أنت يا رسول الله، إن أهل النار لا يتمنون أن يكونوا اتبعوك فهم يعذبون في النار. ЖужахӀалъул агьлуялъе эз щибниги анищ лъоларила дуда нахъги рукӀун жал жужахӀалъул гӀазаб гьабулел рукӀиналъ, кинигин гьез абулила: «Я БетӀергьан Аллагь, жал рукӀарал ани Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъун». بأبي وأمي أنت يا رسول الله, абулев хадуги ГӀумар асхӀабас, إن كان الله قد أعطى موسى, Аллагьас Муса аварагасе кьубун кӀун батанани, доб гӀанса жиб кьабиялдалъун ганчӀидасан 12 иццги баккараб, فما ذاك بأعجب من الماء الذي نبع من بين أصابعك, гьеб гьечӀила гӀажаибаб жолъун, цо ганчӀида тӀилги кьабун, гьениса 12 ицц бакки, абулев ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьеб жо Муса аварагасе кьун батани, гьеб гӀажаибаблъун гьечӀила дур кишазда гьоркьосан цебе баккун бачӀараб лъедаса. بأبي وأمي أنت يا رسول الله, дир эбел-эмен хун, мун чӀаго хутӀаяв авараг, ТӀадегӀанав Аллагьас Сулейман аварагасе кьун букӀун батанани моцӀрол манзилалъ жиб унеб, моцӀрол манзилалдасан жиб тӀабуссунеб гьури, гьебги гӀажаибаблъун гьечӀила дур буракъалдасан мун къаси жиндаги рекӀун, тӀадегӀанал зобалазде лъовеги арав, гьебго сордоялъ мун тӀадвуссунги вачӀарав, гьебго сордоялъ рогьалил какги Маккаялда барав, гьеб жоялдасаги гьев Сулейман аварагасе кьураб гьединаб гьури, гьебги гӀажаибаблъун гьечӀил. بأبي وأمي أنت يا رسول الله, дир эбел-эмен хун мун чӀаго хутӀаяв авараг, ТӀадегӀанав Аллагьас ГӀиса аварагасе хварал чагӀи чӀаго гьари кьун вукӀун батанани, гьебги гӀажаибаблъун гьечӀила дуда цебе лъураб, загьруги тӀаде гьабураб чахъдадасаги. Гьебги дуда кӀалъараб, дов ягьудиялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьураб чахъу, доб чахъдацаги абураб, дун кунгийила жинде тӀаде загьру гьабун бугил. Хадуги абулев ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу: «بأبي وأمي أنت يا رسول الله، لقد دعا نوح على قومه», доб НухӀ аварагас, гӀалайгьиссалам, жиндирго къавмалъе квешаб дугӀа гьабунил. Гъосги абунил: «رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا». Я БетӀергьан Аллагь, дуца ракьалда цониги кафурчи тогейин. Жеги абулев ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, дуда кьабунила, авараг, мун дур улкаялдаса къватӀивеги вахъинавунила, дуе заралги гьабунила, дур гьурмада ругъунги лъунила, дур цаги беканила, дуцаги тӀаде цӀикӀкӀинабун жо абичӀила: «اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون», я БетӀергьан Аллагь, дир къавм битӀараб нухалде тӀоритӀе, гьел лъаларел руго. Абун гурони нуца тӀокӀаб жо тӀаде абичӀил. Хадуги абулев ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу: «بأبي وأمي أنت يا رسول الله، لقد تبعك على قصر عمرك وقلة دعوتك ما لم يتبع نوحا على طول عمره وكثرة دعوته». Дудайла, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дур къокъаб гӀумруялда дагьаб, дур гӀадамал Аллагьасде ахӀиялъул дагьаб дагӀваталда жаниб, дуда нахърилълъанила гӀадамал, халатаб гӀумруялъ гӀемераб ахӀиялъ НухӀ аварагас нахърилълъинчӀегӀан гӀемерал. Гьел НухӀ аварагасда иман лъурал гӀадамал жиндир ахӀи гӀемераб букӀингун цадахъ гӀемер дагьал ругила, дур гӀумруги дагьаб, ахӀиги дагьаб букӀингун цадахъ дуда иман лъурал гӀемерал ругил. «بأبي وأمي أنت يا رسول الله», абулев ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, «لو لم تجالس إلا كفءا لك ما جالستنا». Дудаго къадру-къимат бащадав чиясда аскӀов гӀодов чӀун гуревани мун кваналев вукӀинчӀев анани, мун нижгун кваналароан, гӀодов чӀелароан. Мун дудаго къадру-къимат бащадав чиясда аскӀов гурин кваналев вукӀинчӀев анани, нижгунги кваналароан. Гьединго мун дудаго къадру-къимат бащадаздехун гурони ригьин гьабулев вукӀинчӀев анани, дуца нижедасан ясалги рачинароан. Кинигин абулев ГӀумар асхӀабас, мун жодода аскӀовги гӀодов чӀана, мун нижгунги кванана, нижедасан ясалги рачана, ХӀамидаги мун рекӀана, дуца дахъе чиги рекӀинавуна, дуца тӀагӀамги лъуна ракьалда, гьеб кинабго дуца гьабуна تواضعا منك, дур рахъалдасан чӀухӀи гьечӀолъиялъ тавадугӀалъ гьабуна, я сайиди, я Расул, гьадин абулев ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьас къокъго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хвараб мехалалъ, гъосул киналниги тӀокӀлъалабиги рехсана, авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасде назмуги гьабуна. Гьадинаб куцалъ гӀаламалъего рахӀматлъун вугев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, веццичӀогоги, гьеб мехалалъ гьединал мажлисал гьаричӀогоги нилъ кин рукӀинел, гьал чагӀи руго, жодода алжаналъул рохелги бицарал, авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасухъ жал фаналъунги рукӀарал, нилъ я сираталъул кьобахине цадахъ гӀемераб гӀамал бугел, яги алжаналъул рохел бицарал чи нилъ гьечӀо, кинигин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рокьалалгун цадахъ рахъине хӀадис бугелъул, гьал чагӀи рокьун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьун, гьел мажлисал гьаризе нилъее киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.